Wëllkomm an der éischter Sendung vum neie Joer! Eis éischt Reportage war d'Aweiung vum Kultur a Veräinshaus an der Eech. Ech begréissen da ganz häerzlech déi Leit, fir déi dëst Gebai hei konzipéiert gouf. Häerzlech wëllkomm, léif Leit aus der Gemeng Leideleng. Josée Jacobs, Madame Ministesch, Octavie Modert, Dir Dammen an Dir Hären aus den Nopeschgemengen an aus befrënnte Gemengen soss aus dem Land, den Éierebuergermeeschter, de Fernand Conter, ass natierlech och do, déi wëssen, datt hei a Rekordzäit e besonnescht Gebai entstan ass, wéi ee ganz sécher wäit a breet keent fanne wäert. Ech si perséinlech ganz frou, datt mir den idealen Zäitpunkt erwëscht hate fir dëse Bau ze realiséieren, well haut esou eng Investitioun méiglecherweis krisebedingt net méi autoriséiert géif. Déi Leit op der Gemeng, déi haten och esou vill ze dinn mat der mat der Preparatioun vun dëse Feierlechkeeten, dass se net d'ganz Zäit beim Telefon konnte sinn. Duerfir hu mer e Répondeur ageschalt. Ech mengen, op der Gemeng ass e ganzen Dag den Telefon waarm gelaf vun deene Leit, déi awer trotzdem nach hir Gléckwënsch wollten iwwerbréngen. Hei ass de Répondeur automatique vun der Gemeng Leideleng. Leider sinn eis Büroen de Moment net besat, well mer alleguer op der Ouverture vum neie Kultur a Veräinshaus an der Eech sinn. Wann der e Message oder e Gléckwonsch wëllt hannerloossen, da schwätzt wannechgelift nom Piipstoun. Gouden Owend dir léif Lekt. Als Familljeministesch wollt ech iech begléckwënschen fir dat schéint Veräinshaus wat dir do zu Leideleng fir är Lekt gebaut hatt. Ech kann sou Initiativen nëmmen ënnerstëtzen an virandreiwen. Vill Gemengen han einfasch keng Miglechkeet oder han ze winnig Platzen fir sou engt Gebai dohinner ze setzen, vläicht och net genou Suen fir dat Ganzt ze bezahlen. Tja, eigentlech hätt ech jo elo net méi bräichten ze kommen. Wéi ech am Ufank an dem Familljeministère wor an d'Buergermeeschteren se kommen, déi meescht hätte gären engt Altersheim gemat, där gehat, déi krat där och elo nach engt, vläicht ha mer nach d'Geleeënheet dat och nach anzeweien, mee da sinn dann ech zu gesot, ma wëllt der dann net engt Jugendhaus? Nee, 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 neen, also esou eppes wëlle mer net. Déi, déi der haten, ha gesot, da si mer endlech frou, datt et zou ass, mir wëllen net erëm eng Kéier esou eppes opmaen. An hopp gesi mer, datt mer iwwer d'Land wierklech esou engt Netz va Jugendhaiser han. A wat mer natierlech awer aneschters maachen, ass, datt zesame mat dem Stat an de Gemenge mer edukatiivt diploméiert Personal doranner setzen. Mir waren awer elo der Meenung, datt mer eng Plaz sollte schafen, wou déi Jonk sech kënne begéinen, wou se sech ameséiere kënnen oder och hir Problemer diskutéiere kënnen. Dëst Haus vun der Jugend, dat mer herno gesinn, huet d'Marie-Josée Jacobs vun Ufank un, wéi gesot, ënnerstëtzt, woufir mer e grouse Merci soen. Mir hunn elo en Educateur, deen heescht sinnigerweis Edy, behält ee gutt. Dir gesitt also, et ass schonn eng ganz héich Prominenz, déi hei aus dem Land matkritt huet, wat hei gefeiert gëtt. A mir wëllen elo hei op der Plaz weider feieren. wëlle wëlle hei kucken, oder hei ass jo nach emol eng Plaz hei gebuede fir kabarettistesch Einlagen do ze maachen, sou denken ech, dat Dir ganz, ganz vill Freed a Spaass hei wäert hunn, well zesumme feieren heescht och zesummen halen, fërderen an alles dat wënschen ech Iis an ech sinn iwwerzeegt, dat d'Fro sech guer net stellt, mee dat hei ganz vill schéin, flott Momenter wäerten zesumme verbruet ginn. Iech alleguerte vill Gléck, vill Chance, vill Spaass mat ären neie Méiglechkeeten, déi Dir hei ganz flott gebueden kréit. Merci. Eng Träipenzopp oder Risotto Scampi? Träipenzopp. Risotto mat Scampi.